que no. Bueno, ahí sí tienes razón. Ahí está. Oye, ¿y no conoces a nadie en la entrada? Aquí conozco a una de las coordinadoras, güey. Ay, ¿de dónde la conoces? De la secundaria. Tú ni estudiaste, Guarumo. Yo era el conserje, güey. Bueno, y si la conoces, dile que te haga un paro, que te deje entrar. Yo me le digo, hazme el paro, déjame entrar. No, no puedes salir, ¿Por qué? porque estás borracho. Es mi estado natural. ¡Patito! ¿Qué ¡Ya onda? me dejaron! ¡Aquí estoy, Pato! ¡Arriba Morelia! ¡Sobre, sobre! ¡Báilale, Guarumo! ¡Hoy no más! ¡Por favor! ¡Ahí va, Guarumo! ¡Mira nada más! ¡Nada perdido! ¡Ese ritmo, Guarumo! ¡Ah! ¡Arriba! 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 ¡Trae para las dos! ¡Eso es todo, Guarumo! ¡Muévala, muévala, muévala! No, me salgo. ¿Qué pasó, Patito? ¿Qué onda, Guarumo? ¿Cómo ¡Estoy estás? contento! ¡Estoy con la gente de Morelia! ¡Con la barrotera Azteca, Pato! ¿Cómo estás, Guarumo? Ven, chidote. Pero estoy enojado contigo. El que está enojado contigo soy yo. ¿Tú por qué, güey? ¿Cómo que por qué, Guarumo? Si te di a cuidar a mi gato y lo mataste. Su gato se murió de borracho, de alcohólico. Por tu culpa. Tú me dijiste que le diera whisky. Whiskas, animal. Por eso nomás alcanzó a comer 2 tacitas del güey. Pato. ¿Qué a ver, quieres? ¿sabes qué? Es que la verdad, traigo sed, güey. Que me den una cerveza. Aquí te doy una cerveza, por favor. No, Guarumo, ya no tomes alcohol. Si tienes sed, pide un refresco. Pato, nomás me tomé un tequila hace rato. Menos, como 5. Guarumo, ya no quiero que tomes alcohol. Lo que quiero es que te pongas a trabajar en algo decente, Guarumo. Si estoy trabajando en algo decente, ¿quién dijo que no? ¿En dónde trabajas? En la barrotera Azteca, güey. ¿Tú trabajas aquí? Yo trabajo ahí. Ay, no te creo. A ver, ¿y qué es lo que venden? Pues, ¿qué se vende ahí? Pues lo que tú trabajas aquí. Pues refrescos, sándwiches, jaletinas, huevos. ¿Y a cuánto están los huevos? A 2 centímetros de la cola. Mira, Guarumo, tú ya no puedes tomar, Guarumo, andas demasiado borracho. Ayer traías calentura, andabas con gripa y hoy a las 7 de la mañana te vi con la cerveza bien helada. El doctor me dijo que tomara tempra. De ese temprano, Guarumo, y además que andabas vendiendo allá afuera hace rato, Guarumo. Ah, ya para la gente que quiera. Estoy vendiendo un boleto para ver el show de Luis Fonsi. ¿Ah? ¿Tú traes un boleto para el concierto de Luis Fonsi? Sí, Pato. ¿Te lo robaste o qué? No, es de una tía mía. Ah, ¿y te pidió que lo vendieras? Es que lo va a vender porque no quiere ver a Luis Fonsi porque está media sorda y el güey va a cantar despacito. No te creo nada, Guarumo. Pato, ¿puedo contar un chiste? ¿Quieres contar un chiste? Pero voy a quitar el gol para que nos pueda ver bien la gente. Pues están pegadas con cinta, Guarumo, te vas a tardar mucho en quitarlas. Ya vale madre. Si quieres contar un chiste, cuenta un chiste bonito nada más, ¿ok? Pues uno. Uno nada más, bonito, blanco. Bien blanco. Blanco, Va. ok. Va. Es de un niño que llega a su casa, ¿va? Y dice, mamá, en la escuela me echaron queso. Dice la mamá, ya cállate, Nacho. Está bueno, güey, está bueno. Está bonito, sí, ya te pedí un chiste bonito, pero puedes subir a lo mejor un poquito más de tono. Un poquito más de tono. Un poquito más de Un tono. poquito más de tono. Está bien. Es un señor que se estaba bañando con su hijo, ¿va? Y pues estaban sin ropa los dos, pero lo estaba bañando. Ajá. Y al papá que se le cae el jabón y se agacha por él y le queda así las nalguillas viendo al niño. Y el chavito dijo, ¡ay, papá! ¿Qué te pasó ahí? Y pues el papá, pues inventando, dice, me dieron un balazo, mijo. Dice, te lo atinaron en la mera cola. Y algo así, un poquito arriba, pero no tanto. Tienes que regresarte otra vez a chistes bonitos, más abajo, más blancos, güey. ¿Tú sabes dónde viven los karatecas? ¿Dónde? ¡Ay, ya! Ese te gustó.
Mira, Guarumo, aquí hay mucha gente, Guarumo, que vinieron a verte y también ellos pueden contar chistes, Guarumo. ¿Tú crees que cuenten mejores chistes Por que yo? supuesto que estoy seguro que lo cuentan mejor que tú.